vastuhakk on alanud, sest ta tegi seda hoolimata kõigist ähvardustest, hoolimata kõigist katsetest teda vaigistada. Ta on nüüd kogunud 500 000 allkirja, et püüda Euroopat päästa. Siin nad toovad allkirjad kohale. Euroopa Komisjoni ettepanekuga viime Euroopa rahvahääle parlamenti isegi siis, kui nad seda kuulda ei taha. Siin me oleme, daamid ja härrad. See on hunnik anonüümseks muudetud loomulikult Euroopa patriootide nimesid, kes tahavad taas rändepoliitikat ja tahavad seda kohe. See on sõna otseses mõttes füüsiliselt seal, eks? Kärus. Neil on käru täis 500 000 allkirjaga. See on väga vinge. See on rahva hääl. Need inimesed otsustavad, mitte nemad. See on rahva hääl. Meid on üle 535 000, nii et me oleme juba üle poole sellest, mis oleks ametliku Euroopa kodanikualgatuse künnis. Ja seda vähem kui 2 kuuga. See on juba hämmastav märk. Mida tähendab teie algatuse puhul suurus? Kas sa tahad minna ja seda lugeda? Kui saad, siis palun võta lühidalt kokku. Ma arvan, et see oleks tõesti oluline. Safe Europe Actiga tahame me muidugi päästa Euroopat remigratsiooni eest. Asendusmigratsiooni eest. Ja selleks nõuame me täielikku peatamist nii legaalsele kui ka illegaalsele mitteresidendist sisserändele Euroopasse. Ja me nõuame, et Euroopa Komisjon kehtestaks kogu Euroopas remigratsiooniskeemi, et me saaksime lõpuks hakata neid tagasi saatma. See puudutab ka seaduslikke sisserändajaid. Saatke nad tagasi. Saatke nad tagasi. Saatke nad migratsiooni. Vaata, ilmselgelt oleks ideaalne, kui me elaksime maailmas, kus sa tood inimesi sisse ja nad tõesti tahavad assimileeruda ning kõik on korras. Kahjuks see nii ei ole. Ja nüüd oleme jõudnud punkti, kus on seksuaalse ärakasutamise jõugud ja vägistamisi igal pool ning riikide inimesed ei ole enam turvalised, seega tuleb reageerida äärmuslike meetmetega. Vaata, nagu enamik teist, paneb see sindki natuke ebamugavalt tundma, sest me teame, et nende inimeste taga on päris inimesed. Aga samal ajal, kui nad ei ole valmis ühiskonda sulanduma, meid väärtustama ja meid üles ehitama, siis on nad siin selleks, et meid hävitada. Ja mõnikord pead sa lihtsalt võtma karmima hoiaku nende inimeste suhtes, kes on siin selleks, et sind hävitada. Ma tean, et see kõlab hullumeelselt, aga see on lihtsalt tõsi. Okei, ta on imeline, ta on noor, ta on ilus, ta on ema, ta teeb tegelikult midagi head. Ja me oleme selle üle väga elevil, sest see tuletab taas meelde, et vastupanu on tegelikult päris asi. Rahva hääl, kui nad tulevad kokku, kui nad ühinevad, võib midagi muuta. Nii et loodame, et Euroopat saab tegelikult päästa.